Karu teeb. Ei tulnud mõmmigi. Elevant. Tohib, ma olen sinu vari. Elevant ja põder ka Urmasest välja ei tee. See töövarju elu on tegelikult väga raske, sellepärast et mõned loomad üldse ei taha rääkida. Inimesed on jutukamad ja nii need töövarju saated sünnivad. Töövari. Ma näen juba Joonford Laapinit. Natuke varem. Et võib sulle sina öelda? Jah, muidugi. Tudengid nagu nii ütlevad, tänapäeval tudengid ei jätta. Need inimesed, kelle töövarjuks ma siis hakkan või olen hakanud, et nad võiks olla üle Eesti laiali või et see raadio on selline tore asi, et ma võtangi enda mikrofoni ja väikse maki ja lähen kohale, istun kellegi juures või käin kaasas mingi päev otsa. Kirjanik ja ajakirjanik Urmas Vadi saadab igal nädalal varjuna üht inimest tema tööpäeva. See saade on minu jaoks selline nagu antropoloogi uurimus lausa, et sa tõesti saad sellest inimesest sellise osa, mida sa ilmselt ei saaks ühe tunniajase saate salvestuse juures. Kuidas ta teiste inimestega näiteks suhtleb, milline on tema, ma ei tea, logistika või elukorraldus üldse. Et näiteks väga huvitav oli, kui ma käisin Katrin Pärna töövarjuks ja pool sellest tema päevast koosnes sellest, et ta vedas autoga enda last lasteaiast ja koolist ja siis kuhugi trenni ja siis proovi. Urmas siseneb Tartu stuudiosse, kus asub eriti tubli osa Vikerraadio toimetusest. Meeldib, et Tartu stuudio osatähtsus on kogu aeg kasvanud, siin vähemalt raadio poolel, et on need saateid, tegijaid kogu aeg juurde tulnud, et teinekord on siin korraga mitu stuudiot kõik kasutuses eri programmide jaoks, eri saadete jaoks. Urmas paneb nüüd kokku järgmist saadet. Kuna ma ise olen nagu raadiorežissööriks õppinud, mis iganes see tähendab, aga et siis mulle meeldivad ka need kuuldepildid, et need saated on justkui sellised audiodokid. Vahest ma salvestan mingisuguseid helisid, näiteks pudru keetmise häält. See on tore, siis mingid külmkapi hääli ja mingisuguseid tänava hääli. See on selline foon või see on selline taust, mida me mitte kunagi tähele peaaegu ei pane. Kui see kuidagi välja suurendada ja panna see eetrisse mingisugused helid, siis saavad need kuidagi nagu suurema tähenduse. Jah, et see kujutluspilt endal tööle panna, et me oleme harjunud, et kogu aeg nagu meile näidatakse midagi, et me enda kujutluse hooleks väga palju ei jäta. See raadio on iseenesest selline meedium, mis võiks käivitada sinu mingisuguse kujutluse. Urmase eripära või see, mis mulle meeldib, on see, need huvitavad nurgad, mille alt ta nagu oskab inimesi avada. Lauri ise teeb koos Mirkoga Uudis Plussi. Mirko on väga aktiivne. Mulle meeldib teha intervjuusid, kus on pinge õhus. Mirko muidugi juhib ka kõikvõimalikke debatte, peaministritundi, rahvateenreid. Mirko käib tihti saateid tegemas ka Tallinna stuudios. Isiklikult on minu jaoks Tartu stuudio on ikkagi kodustuudio. Tallinnas on ilusam vaade. Aga võimalik on ka sedapidi, et saatejuht istub Tartus ja külalised Tallinnas või siis vastupidi. Kuulaja ei saagi aru sellest. Saatejuht on Tartus, külaline Tallinnas või üks saatejuht on Tallinnas, teine Tartus. Kõiki neid olukordi on Vikerraadios ette tulnud. Üks põhiasi, mida ma alati inimestele, keda ma saatesse kutsun, juurde räägin, on see, et teate, mind isiklikult ei näe. Mina juhin saadet Tartust ja kuulete mind klappidest. Osa inimesi see ehmatab ja üllatab. Uudis Plussi juhivad veel ka Arp Müller ja Margita Otsmaa. Teemad, mida uudistes käsitletakse, uudistesaated ei anna nii palju võimalusi nii pikemalt, põhjalikumalt lahti rääkida, siis see meie saate mõte ongi see, et me räägime nagu taustu ja põhjuseid lähemalt lahti. Lauri kohta käivad raadios sellised jutud, et ta on maailma parim kiirreageerija ja suudab ümber häälestuda sekundiga. Lauri on selline Vikerraadio ajakirjanik, kes ei maga mitte kunagi. Ta on kõigega kursis ja selliseid kolleege on alati au omada. Adrenaliin, see peab sul nagu tahe peab sul sees olema. Vaat selline see väike Tartu Vikerraadio toimetus on. Head saated iga päev.